Құртымылайкен. Күшті. Айтпақшы, саған айтар жақсы жаңалым бар. Қандай? Мені бір жобаға бас архитектор ретінде бекітті. Құттықтайым. Рахмет. Сен сонда тағы Астанада бір-екі жыл боласың ба? Иә, кемі үш жыл. Есесіне жақсы табыс табасың. Не болды? Көңіліңе түсіп кеттің. Шай іште емес. Сен үшін өте қуаныштымын. Байын, тыныш. Негізі мен сенімен сөйлесем деп келдім. Сен менімен бірге Астанаға кетсең қайтып. Екеуміздің бірге жүргенімізге үш жылдан асты. Меніңше уақыт жеткен сияқты. Көзің жұмшы. Аш, маған тұрмысқа шығасың.